dar gris, darle a... með 1730 stig Steingrímur okkar eigin á Strömpnum. Gríðarlega vel gert. Ég held að þetta er að lendi þurftur smót og við ætlum að Gastek er með kennitöluna þína. Það er búið að leggja inn á þig. Skagabikarinn er farandbikar og er veittur í minningu Ólafs Leóssonar. Og sá sem að lítur Skagabikarinn hér 2018 var með 3230 stig eftir helgina. Steingrímur,